Ata, bangun. Malah tidur lagi. Malah tidur kamu. Mau sekolah nggak? Sekolah dulu. Kalau kamu nggak tidur, papa kasih coklat, mau? Nih, papa kasih coklat. Nih. Oke. Jangan tidur ya. Ata, kok tidur lagi? Kamu tuh mau papa kasih coklat lagi? Ya, jangan tidur ya. Ya. Janji? Ya. Nih, jangan tidur tapi. Kok tidur lagi? Ini coklat lagi biar nggak tidur lagi. Kamu minta coklat terus. Ada maunya aja kalau sekolah ya. Nggak boleh gitu, ayo. Sekolah yang benar. Ayo.